60 chung in minung 13 an thi chap. Atu ding Thantlang peng Tilim Operation 3 ah sac ralhrang 30 mi an um. Chin ramkulh thlanglei Mindat khualai palik sakhan cu liam midang Comune, Momo, Thilin ah rallam sialmi sac ralhrang cu YRA mipi hriamtlai phu nih hriamngan in an kah hna caah pali an thi. Sarakha khuapawng ah mawṭaw in an rak lak hna tiah YRA Thilin hriamtlai phu chung in ṭuanvo ngeitu Takhin Zaw nih a chim. Tiah cunglei upa nih khatit ah a chim. Kahdohnak cu August thla chungah sac ralhrang kut in mipi 28 an thi, minung 105 hliam an tuar. 2023 August Nan dam cio hna maw? Lungmali Post thawngchimnak in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. 2023 hniang ni 31 zing. Nan dam cio hna maw? Lungmali Post thawngchimnak in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. 2023 hniang ni 31 zinglei thawngchimnak kan rak thawk lai. Tuzing kan chim dingmi tlangtar cheukhat hna cu Thantlang sac ralhrang le mipi hriamtlai phu karlak kahdohnak ah ralhrang bawi pakhat telh in 37 an thi, 14 ralthuam he an tlau. Thantlang khua tilim Operation 3 kahdohnak ah sac ralhrang 30 leng an thi, 50 leng hliam an tuar. Nyaungle Peng sac ralhrang hriamngan kah ruangah kum sarih ngakchia telh in tualchung mi pahnih an thi, pali hliam an tuar. Thilin ah rallam sialmi sac ralhrang cu YRA mipi hriamtlai phu nih hriamngan in an kah hna caah pali an thi, paruk hliam an tuar timi thawng le thawngpang dang hna an rak si lai. Thantlang sac ralhrang le mipi hriamtlai karlak kahdohnak ah ralhrang bawi pakhat telh in 37 an thi, 14 ralthuam he an tlau. August ni 28 Chin ramkulh Thantlang khuachung kahdohnak ah sac ralhrang bawi Major Caw Saw Min telh in minung 37 an thi i ralthuam he 14 an tlau tiah theih a si. August ni 28 kahdohnak khan a hmun ah sac ralhrang a thimi zat cu ralbawi Major Caw Saw Min telh in minung 24 an si tiah Khatip Media nih a langhter. August ni 29 khan sac ralhrang hliamtuarmi minung 60 chungin minung 33 an thi chap. Atu dirhmun zong ah hliamtuar Hakha sii-innpi aa thlopmi chungin a thi dingmi zong an um rih lai tiah zumhnak an ngei. Thantlang khua tilim Operation 3 kahdohnak ah sac ralhrang 30 leng an thi, 50 leng hliam an tuar. Thantlang peng Tilim Operation 3 ah sac ralhrang 30 leng an thih pinah 50 leng hliam an tuar tiah CDF Thantlang nih August ni 30 ni ah a langhter. Tilim Operation 3 kahdohnak chungah Chin ralkap ṭangṭi phu CNA minung panga, CDF Zophei minung panga, CDF Thantlang minung pali le CDF Hakha minung pakhat an dihlak minung 15 nih ram le miphun caah nunnak an pek. Sac ralhrang meithal zun li le kuan zong kan lak chih tiah CDF Thantlang nih an langhter. Tilim Operation 3 kahdohnak cu August ni 27 le 28 ah tuah a si i Thantlang khuachung ralhrang sakhan telh in a pawngkam umhmun an khuarnak sakhan panga pinah khuachung ah hmunhma an laknak hmun pahnih le auto tlang hna ah kahdohnak an tuah hi a si. Hi kahdohnak ah CNA, CDF Thantlang, CDF Zophei le CDF Hakha hna an i tel tiah kan theih. Mindat khuachung palik sakhan sniper in an kah hna caah palik hliamtuarmi an um. Chin ramkulh thlanglei Mindat khualai palik sakhan cu CDF Mindat nih sniper in an kah hna caah palik cheukhat hliam an tuar tiah naihniam media pakhat nih a langhter. August ni 29 zanlei suimilam 4 tluk ah sniper in an kah hna hnu ah minute 10 tluk kaphnih kahdohnak a chuak. Geihngakmi palik pakhat a tluk kan hmuh. A hawile nih an dawh i an i hrocer thawng zong theih a si. Kanmah lei cu kan him. Tuzarh chung lawngah kaphnih kahdohnak a chuak lengmang tiah CDF Mindat ralkap pakhat nih a chim. Mindat khuachung ah sac ralhrang thazaang an tlawm tuk cang. Ralhrang pawl zong Mindat peng chungah rallam an sial lonak kum khat leng a si cang tiah a cunglei CDF Mindat ralkap pakhat nih a chim. August ni 23, 26 le 29 ni ah kaphnih kahdohnak a chuak i August 26 lio kahdohnak ah ralhrang pahnih an thih pinah pahnih hliam an tuar. Ralhrang nih mipi minung pahnih an tlaih hna i mipi hna nih ralring tein umkal ding kong zong CDF Mindat nih ralrin peknak thawng an thanh. Ngiaunlepin peng sac ralhrang hriamngan kah ruangah kum sarih ngakchia tal in tualchung mi pahnih an thi, pali hliam an tuar. Pagu ramṭhen Ngiaunlepin pengkomh Shwecin peng le Mung peng ah a ummi khuate hna cu sac ralhrang nih a ruang um loin an kah hna caah tualchung mi pahnih an nunnak a liam, pali hliam an tuar tiah KNU nih an langhter. August ni 28 zinglei suimilam panga tluk ah Khalaya 264 Shwecin peng Chungin khua cu 120 mm hriamngan in sac ralhrang nih voihnih a kah tiah theih a si. Zinglei suimilam pakua tluk ah Tlangkong khua ah hriamngan voithum a kah ṭhan. Tuni ṭhiam zanlei suimilam paruk tluk ah Hi fimcawnnak sianginn lei hoih in voi nga tluk a kah ṭhan caah chungkhar khuasaknak inn pakhat zong a khen chih tiah theih a si. August ni 29 zinglei suimilam 11 tluk ah Shwecin peng Pingichi khua ah sac ralhrang nih MM 122 hriamngan voithum tiang a kah caah kum sarih ngakchia nu le Rusamyu U kum 44 an nunnak a liam. Midang Comyo Na, Momo, Phungwin Phyu, Shoyoka nih hliam an tuar tiah theih a si. Thilin ah rallam sialmi sac ralhrang cu YRA mipi hriamtlai phu nih hriamngan in an kah hna caah pali an thi, paruk hliam an tuar. Magway ramṭhen Ṭhilin peng Ciakhe khua lei ah rallam sial in a rami sac ralhrang cu mipi hriamtlai phu nih hriamngan in an rak kah hna caah pali an thi tiah YRA Ṭhilin hriamtlai phu chungin ṭuanvo ngeitu pakhat nih Yangon Khatit Media ah a chim. August ni 28 zinglei suimilam 9:15 tuk ah Ṭhilin peng Ciakhe khua chungkhar khuasaknak inn chungah lut in thilri a firmi sac ralhrang minung pahra hna cu an rak kir lei ah Ṭhilin mipi hriamtlai phu nih rak bawh in hriamngan he an rak kah hna caah pali an thi, paruk nih hliam an tuar tiah theih a si. Thilri mansung tampi an lak manh zan a si caah zeizat man dah an fir ti cu kan fiang kho lo. Sac ralhrang a thimi le hliamtuarmi hna cu Ṭhilin khualuh hlan Sarakha khua pawng ah mawṭaw in an rak lak hna tiah YRA Ṭhilin hriamtlai phu chungin ṭuanvo ngeitu Takhin Zaw nih a chim. Kale-Ye-U motor lam a awn hnu in Kalaymyo ah thil man le dasi man a ṭum ṭhan. Sagaing ramṭhen Kale-Ye-U motor lampi a awn hnu in Kalaymyo khuachung ah thil man le dasi man cu a hlan ning bantuk in a man an ṭum ṭhan cang tiah tualchung mi hna nih an chim. Sac ralhrang le mipi hriamtlai kar kahdohnak ruangah Kale-Ye-U motor lampi cu a luancia August ni nga in a caan rikhiah in an phihkhar ruangah Kalaymyo khuachung ah thil man a rak kai. A luancia zarh chungah datsi langkhat ah thong nga in kan cawk i atu ahcun thongthum tluk in cawk khawh a si cang. Arti pumkhat ah 700 zong atu ahcun 400 in kan cawk khawh cang tiah Kalaymyo khuami pakhat nih a chim. Datsi man hi a tam deuh cu a hlan sining tein an zuar cang hna. Mawṭaw hi an dihlak in an lut kho rih lo. Phung in datsi a cawmi tu cu an pe rih hna lo. Motorcycle tu cu full in a kan rawnpiak ko. Pakhat tete in i hngah hau ti lo tiah a cunglei khuami pakhat nih a chim. Kalaymyo sang chung cheukhat ah vok thimi an hlonh ruangah pawngkam mi harnak an tong. Sagaing ramṭhen Kalaymyo khuachung ah July thla thawk in atu ni tiang vok zawt in a thimi an um peng rih caah vok a thimi cu sangchung tiluhor ah an hlonh sawsawh caah pawngkam mi harnak an tong tiah theih a si. Cheukhat cu an vok zuatmi pahra tiang an thi. Kanmah vok zong fa a hrinnak thla hnih hnu ah rawl ei duh loin a um i saram sibawi kan zohter nain a thi ṭhiamṭhiam. Kan hawile dang vok zong an thi hna. Vok a thimi cheukhat cu Voksa zuarmi hna nih thongkul in an cawk hna tiin kan theih caah voksa zong kan caw duh ti lo tiah Kalaymyo khuami pakhat nih a chim. Vok a thimi cu cheukhat nih pawngkam tiluhur kuang ah an hlonh sawsawh. August ni 29 ni zong ah Upoh tiva ah vok a thimi an hlonhmi cu a nam tuk caah pawngkam mi hnahnawhnak a pek hna. Vok a thimi pawl cu vawlei ah khursaw in phum cio hna sehlaw pawngkam mi ca zongah a ṭha bik lai tiah a cunglei upa nih a chim. Yinmapin peng kahdohnak ah sac ralhrang pasarih an thi, meithal zun khat an lak. Sagaing ramṭhen Yinmapin peng Situ tikulh pawngah kahdohnak a chuak i sac ralhrang pasarih an thih pinah meithal zun khat zong kan lak khawh chih tiah KLG PDF in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. August ni 29 zinglei suimilam 10:15 tluk ah sac ralhrang thazaang 35 hrawng nih mipi thilri, inn le thil mansung hna cu an firpiak hna lio ah mipi ralkap phufonh nih atu bantuk in kan kahdoh hna hi a si. Minute 15 tluk chung kaphnih kar kahdohnak ah sac ralhrang lei pasarih an thi i pasarihnak tlawm lo nih hliamhma an tuar pinah MA11 meithal zun khat kan lak khawh chih tiah cunglei upa nih khatit ah a chim. Kahdohnak cu ULF ṭangṭi phufonh in kan si tiah an langhter chih. August thla chungah sac ralhrang kut in mipi 28 an thi, minung 105 hliam an tuar. 2023 August thla chungah Myanmar rampi huap in sac ralhrang raltuknak vanlawng le hriamngan kahmi ruangah mipi 28 an thi i minung 105 hliam an tuar tiah RFA nih a langhter. August nikhat in ni 30 tiang cazin an khopsawtmi chungah sac ralhrang raltuknak vanlawng le hriamngan kahmi ruangah Kachin, Karen, Kayah, Shan, Chin ramkulh, Sagaing, Magway, Pagu le Tanintharyi ramṭhen chungah a cangmi a si tiah an langhter. Mipi a thimi le hliamtuar an tam biknak ramṭhen cu KNU humhaknak hmunram a si i Pagu ramṭhen, Shwecin, Cohci, Mong, Ngianglipin peng le Cohtaga peng chung lawngah mipi 12 an thi i minung 30 hliam an tuar. Mah pinah Sagaing ramṭhen chung lawngah mipi 10 an thi i minung 18 hliam an tuar. Sac ralhrang nih mipi hriamtlai cungah a bik in raltuknak vanlawng le hriamngan lawngte an hman cang tiah raltuknak kong ngiathlaitu upa nih an chim. Khambalu peng sac ralhrang nih rallam an sial caah tualchung mipi nih khua an chuahtak. Sagaing ramṭhen Khambalu peng thlanglei hmun ah August ni 30 zing in rallam sialmi sac ralhrang le Pyusawṭhi ralhrang ruangah tualchung mipi hna nih khua chuahtak in ral an hrial hna tiah theih a si. Thazaang 100 leng hrawng sac ralhrang Khahmaya 361 le Pyusawṭhi ralhrang fonh nih rallam sial ruangah Zikong khua le Thlangkong khua in mipi hna nih atu bantuk in khua an chuahtak hi a si tiah Tachileik News Agency nih a langhter. Delhi G20 Summit ngeih ding ah Russia President Vladimir Putin tel aa tim lo. Russia President Vladimir Putin nih India vunci Narendra Modi sin ah September thlathar Delhi G20 Summit ngeih dingmi ah aa tel khawh lai lonak kong a chim. India nih tukum summit hi aa thim i India khualipi Delhi ah a ra laimi September ni 9 ni 10 chungah tuah a si lai. Hi kong he pehtlai in Putin nih Modi cu telephone in pehtlaihnak a tuah i keimah aiawh ah Foreign Vunci Sergei Lavrov cu a ra lai tiah a kal thiam lai lonak kong a chim. Telephone an i chawnhbiaknak ah an ceihphaimi cu ram pahnih karlak konglam le vawlei pumpi thil cang cuahmahmi konglam an chim tiah India Today News nih a langhter. G20 ah hin a rum bikmi ram 19 le European Union an i tel i India hi tu dirhmun ah G20 president sinak a ngei liomi an si. Member hna hi president sinak an i chawng tawn tiah an langhter chih. ICC nih tlaih ding ah nawl a chuah hnu in a voikhatnak Russia President Putin Tuluk ram a tlawng lai. International Criminal Court ICC nih tlaih ding ah nawl a chuah hnu in Russia President Vladimir Putin cu a voikhatnak ramleng ah chuah ding in Tuluk ram a tlawng lai tiah theih a si. Tuluk ram ah October thla chung ah tuah dingmi The Belt and Road Forum ah Russia President cu kal ding in timhtuahnak a ngeih hi a si. Hi forum ah kai ding in Tuluk President Xi Jinping nih a sawmnak cu Russia President Putin nih a cohlan cang. Russia President Putin cu ICC nih March thla chung ah tlaih ding in nawl a chuah hnu ah Russia ram khuapi ṭhing a simi Soviet Union deuh ah khua a sa. A luancia zarh ah South Africa ram ah tuahmi BRICS Forum zong Russia President Putin cu a kai ngam lo caah online tu in meeting a kai tiah theih a si. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna.